Uria urungamirite ugoti kaunti-ini ya Meru niwe Francis Mungai ni ameneretie MCA wa ward ya Njia, uria nowe munini wa spika mbungene ya Meru, nyuma yawe kwithirwa akiuga antu ba Nyambene batiri ugoti kwithirwa ngavana Kawira Mwangaza atithirwa akithikira mateta jao. Ni kwithiritwe na mateta ja ngavana Kawira kwithirwa akinyamaria ariti ngugi baria baumite rutere rwa Igembe. Mungai nandi nethiritwe akiuga batiumba kurega kuria ugoti na no bagwitia witi na mbere. Naugite mwankira nandi ni bombite kwithirwa bakiuthurania ugoti bubwingi nkuruki ya buria bwethiritwe bukiuthuranwa kiri thirikari nthiru. Mutongeria wa mbundi wa Njorire ndene ya kaunti ya Meru, noe Mungai, muthenya wa inana naciumiritie na kwithwa akiorotera mono asiasa baria bakwira antu bakaria ugoti, akiuga untu bubu butibati kuthithika nontu antu babwiri kuria ugoti nikenda bomba gwitia witi na mbere kuma ki thirikari. Kia kwa radio na kwa TV, wakiambia watu wasilipe ushuru. Na sisi tunaomba watu wetu wa Meru kwa unyenyekevu, kama vile wametusupport mpaka mahali ambapo tumefika, wakaweze kuendelea kulipa ushuru, kwa sababu huu ushuru ndio utaweza kutupatia pesa za kuleta maendeleo. So tunaomba walipe ushuru, alafu waulize serikali yetu ya county iweze kuwaletea maendeleo. Na nafikiri gavana wetu ameweza kuequalize ward zetu zote. Amwe na bubu, augite mwankira na ndene ya kaunti ya Meru ibombite kuthurania ugoti, ona kinya thi gutigire mweri jumwe, ibakurukite ugoti buria buthuranire thirikari nthiru mwaka muthiru jwa kithirikari. Na so far, tumeweza kuokota 380 million by the close of the day yesterday, on 29th. 380 million. Ukilinganisha na ile pesa ambayo ilikuwa imeokotwa the previous year, 366 million. So we are expecting by the close of this month, which is tomorrow, we will have collected over 385 million, which was the total revenue collected last financial year. So tuko bado na mwezi mmoja. Amwe na bubu akiromba biashara mwanya mwanya baria bena marandu ja miunda bethwe bakirira ugoti bubu. Na kwa nini governor aliweza kutoa waiver? Ili wewe ukija, unalipa the principal amount peke yake, alafu interest and penalty tunaweza kuondolea. Na ni kwa hii period ya mwezi mmoja. So tunaomba watu wetu wenye ambao wako na properties hapa Makutano, Meru Town, Ngobo, Maua na Timau, wale ambao wanalipa land rates, wakaweze kujitokeza kwa wingi kwa hizo ofisi zetu na kuweza kulipa. Kuna pia wale ambao wako na plots in our various markets, na hawajalipa kwa muda mrefu. Pia hao, hiyo waiver ya kuwaondolea interest na penalty inawacover, so tunawaambia pia wakaweze kuchukua hiyo nafasi, wakaweze kujitokeza kwa wingi. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.